Yuk. Ya udah, yuk, yuk, yuk. Kayaknya ini nih. Lo tau mantranya? Ah, tenang aja. Ah, nih, no. Lubangnya sama, no. Coba ya. Ayo, cepetan. Jiplak juga. Cocok. Wow, udah masuk kan? Mantra. Mantranya. Oh iya. Duit. Tong, gue pengen nanya sama lo, di mana tempat lo nyimpen harta-harta karun yang udah lo dapetin? Hah? Gue pengen nanya. Iya, ngapa? Lo mau nyolong? Hah? Tahu. Emang ada apaan? Ya, pakai nanya lagi lo. Gue cuman pengen tahu aja, lo jangan banyak tanya deh. Di mana tempatnya? Ya, nanti disalahgunain. Lo mau ngasih tahu ke gue apa kagak? Hah? Antem aja, Bos. Kalau kagak emangnya mau diapain? Hah, lawan. Lempar nih jauh-jauh. Udah deh, Tong, mendingan daripada lo mati konyol gara-gara Memet, mendingan sekarang lo kasih tau deh di mana tempatnya. Masalahnya nanti kalau kagak ada lo gimana? Gue kan bisa sedih. Lagian gue janji deh, kalau misalnya gue udah ngedapetin semua harta-harta itu, gue bakal nyumbangin ke fakir miskin. Ya? Ya, selalu lah. Iya. Nah, ya udah. Awas ya kalau bohong. Iya, kasih tahu di mana. Ya udah, ayo ikut nendang. Ya deh, yuk. Tara. Tong, lu bisa ngilang pakai alat ginian? Iya, ini namanya kotak pelontar ajaib. Kalau misalnya sumbunya udah habis, terus nanti lu bakalan kepental ke atas. Terus nanti lu bakal nyampe di goa. Nah, Iya. entah nggak mepeh, ke sono sama Topan juga kayak gitu. Iya. Yaudah, Memet, Ucup, Siti, naik deh. Yaudah, naik. Naik, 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 naik. Ya, ya, siap, siap. Waduh. Dasar si Blentong. Ah, dasar si Blentong. Orang mah ngasih tempat darat yang enak gitu, pendaratan yang enak, matras, kasur. Ah, Cup, lo banyak protes aja. Udah terima aja deh. Protes, bos. Ayo yakin, bos, kalau kita bakal nyasar. Kok gitu? Gue juga tahu. Ini gare-gare si Blentong nih. Pasti dia yang ngebikin kita nyasar nih. Dia mau nyelakain kita nih. Kok? Ya udah dah, mendingan kita cari tuh goa sekarang juga. Bos, ada kuda nih. Wow, ada Iya. horse. Horse. Samperin yuk, samperin yuk. Nah, kudanya cuma dua, lu gimana, Ti? Ya udah, gue berdua, Lu berdua, lu berdua. Buruan, lama amat sih. Lamaan pacaran tuh bukan naiknya. Ya. Ya, ya. Wah. Lah, lah, lah. Cut, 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 cut. Cut. Cut, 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 cut. Nggak apa-apa, Met. Tanah di sini bikin lo tambah subur. Nggak apa-apa. Ah, dasar lo. Udah tambah subur. Nah. Bos, tuh di goa yang dimaksud Entong. Oh, iya. Tapi pintu masuknya mana ya? Batu semua. Ah, udah deh. Yang penting kita masuk aja. Yuk. Yaudah, yuk. Yuk. Kayaknya ini nih. Lo tau mantranya? Ah, tenang aja. Ah, nih, no. Lubangnya sama, no. Coba ya. Ya, cepetan. Jiplak juga. Cocok. Wow, udah masuk kan? Mantra. Mantranya. Oh iya. Dut, dut. Cikadut gendut. Emang iya, Met? Nah, kebuka. Ya, ya, cepet ya. Itu kali, Bos. Nah, ini dia nih. Minggir, minggir, minggir. Waduh, Bos, ini perhiasan, Bos. Bagi, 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 woi, bagi. Itu ambilin, ambilin. Oh, gila. Bos, itu suara apaan, Bos? Apa sih? Kita udah jadi orang kaya. Yaudah deh, Bos. Ntar aja seneng-senengnya. Cepetan yuk. Cepetan. Oh, lama banget. Cepetan dong. Ah. Cepetan, baca mantranya. Dut, dut, gendut, gendut. Harus ada mengandung cikadut. Ya, mungkin lo harus goyang coba deh, Met. Dut, dut, cikadut, cikadut, cikadut. Buka. Ah, ya Allah. Agak bener. Aduh, ini gue lupa dah nih. Waduh. Bos. Bintangnya ada lagi, Bos. Wah, jangan-jangan ada yang masuk ke gua kita nih. Jangan-jangan pasti ada yang masuk nih, Bos. Udah, Bos, buka. Siap, siap, ya. Dut, dut, cikadut, gendut. Gundut, Girit. Sekarang kita bikin rencana baru untuk menghasilkan uang yang lebih banyak lagi. Bagus, Bos. Bener, Bos. Bener, bener. Biar tambah banyak, Bos. Bos, harta karun kita hilang, Bos. Hei, Gundut, Girit. Hitung lagi jumlah peti sama karung isi uang. Cepet. Ah, Bos. Mana ada orang yang mau masuk ke tempat kayak gini? Paling juga kecoa busuk. Ah. Biar kecoa yang masuk, gue tebas sampai mati. Ngerti nggak lu? Peti nanti juga hilang, Bos. Karung, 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 karung. Apa yang gue kata? Hah? Jangan-jangan emang bener ada yang masuk ke gua kita. Suara apaan tuh, Bos? Jangan-jangan itu. Ayo, kita kejar. Ayo. Nah, dia nggak beres ini. Bos, harta kita nih, Bos. Tuh, pasti ada yang mencuri. Hah? Gendut, gini. Cepat lihat sana. Ayo, Bos. Ayo. Udah bawa. Ayo bawa. Aman. Ternyata kita berhasil juga. Iya. Ini nih. Rupanya curut-curut ini yang ngambil harta kita. Hah? Tangkap dia. Bener, Bos. Iya, Bos. Mau lari kemana lu? Gimana? Tahu. Ini dia orangnya nih, Bos. Bos, gimana nih? Berani-beraninya lu masuk tempat gue ya, tanpa permisi lagi. Hah? Jadi lu yang nyolong harta gue nih? Hah? Iya aja deh. Aduh. Iya, kalau permisi kagak dikasih ntar. Lu dari mana, ha? Dari Cikadut, Bang. Hah? Cikadut. Gundut, Girit. Kita dapat mangsa baru. dari kampung Cikadut. Nah, lu siapin deh buat ngabisin harta nih anak. Hah? Pan kita nggak tahu rumahnya di mana, Bos. Pakai pala lu buat mikir. Kan ada anak ini buat nunjukin kampungnya, buat ngegantiin harta kita yang hilang. Alah, gua kagak mau. Jangan pakai, cepet. Ayo. Ayo. Buruan lu. Bandel lu cewek-cewek lu ya. Waduh, Min. Roman-romannya ada saudara lu, noh. Ah, saudara. Apaan? Beranting meleduk lu. Ono kuda, Lim. Lihat apa dong mata lu? Ya maksud gue itu saudara lu, kuda. Ngomong sekali lagi lu, gue gedik kepala lu. Wah, kayaknya ada yang nggak beres nih di rumahnya Mama Kek. Waduh, Min. Bener kata lu. Masa di rumahnya Po Jenap, Memet CS lagi main serem-sereman begitu ya? Waduh, ini kagak beres nih. Wah, kalau gitu kita laporin Pak Ustadz sama Pak Sabar aja, Nyok. Ah, mendingan laporin Pak Ustadz sama Pak Sabar. Buset, tadi gua ngomong begitu. Ngomong begitu, sungguh terlalu. Iya, gua juga denger. Ah, Nyok. Nyok. Kita laporin, buruan, buruan.